Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ӏаламийн Дела волчу АллахӀан хастам бу, салават-салам хуьлда уггаре лераме волчу вай элчан Мухьаммадна, цуьнан тӀехь мел ваьзначунна, массо а асхьабашна. Мархий бутт тӀебеана, ШаӀбан бутт чекхбаьлла. Цундела вай хьахор ду тахана хьалха хилла болу салафаш, Дала къинхетам бойла царах, хӀокху безачу баттана дина долу хьурмат муха хилла. ХӀунда аьлча царна хууш хилла иза мархийн а, ламазийн а бутт буй, шена чохь марханаш, ламазаш дича, шайн къиношна гечдар хуьлий. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллий дера: Рамадан беттан марха кхаьбначунна АллахӀ цхьаъ веш волуш, цӀенна цуьнан дуьхьа а долуш, гечдийр ду цуьнан дӀадаханчу кегийчу къиношна. И салафаш, Дала къинхетам бойла царах, хилла-кх мархий бутт тӀебеача уггар хьалха шайн дог-ойла чӀагӀъеш берриге мархий бутт кхаба. Шайгара ледарлонаш ца йийлийта, марха дохош долу белхашах шайн догӀмаш лардар тӀехь тидаме хуьлуш, иштта шайн догӀмаш лардарца хьарам долчух, гӀийбат дарх, эладита дийцарх, зене долу хӀуманах. Иштта уьш хилла кечам беш, мархий баттана шайна дика Ӏамалш ярна тӀехь гӀо хир долу гӀирс кечбеш. Къуръанаш кечдеш, мархий баттахь Къуръан дешаш, хӀунда аьлча Рамадан бутт Къуръано хьахабарца къаьсттина башха бутт бу. Къуръанаца зӀе йолуш бу. АллахӀа аьллий дела: иза Рамадан бутт бу, шен чохь Къуръан доссийна болу, нах нисбеш а, сирла, къегина билгалонашца хилла а, нийсачу некъаха а, бакъ-харц къасточуха а. Цундела Къуръанаш кечдора цара. Церан заманахь чӀогӀа кӀеззиг хилла Къуръанаш. И Къуръанаш даржо царна лиъча, шайн куьйгашца яздан дезаш хилла церан. Иштта шайн маьждигаш шаьш чохь ламазаш деш, Къуръанаш доьшуш долу, кечдора цара мархий баттана. Маьждигаш чохь сирла хилийта хьовсара уьш, даьтта дуттуш долу тогарш ухкуш, хӀунда аьлча церан деношкахь тахана вай санна тогарш ца хилла. Цундела мархий баттана кечам бора цара тогар уллуш чохь сирла хилийта, маьждигаш чохь цӀандеш, тодеш, цу чу мисканаш тухуш, чохь хаза хьожа хилийта, маьждигаш кечдора цара иштта, хӀунда аьлча оцу хӀумано уьш каде хуьлуьйтан дера, Ӏибадаташ алссам дар тӀехь, маьждигашка алссам эхийтар тӀехь, дог-ойла Ӏибадатан тӀеяхийтарна тӀехь. Иштта кечам бора цара маьждиг чу керла кузанаш тосуш, чохь керла куза хилча, ламазаш дечарна атта хуьлу, дукха кӀад ца ло уьш терахь ламазаш а, тахӀаджуд ламазаш дечу хенахь. Царна хууш хилла, цу тайпа дика Ӏамалш ярца къиношна гечдар хуьлий, вайна довзуш долчу хьадисехь ма-дарра: Рамадан баттахь таравихь ламазаш динарг, АллахӀ цхьаъ веш, АллахӀан дуьхьа, цуьнан муьтӀахь хиларан дуьхьа, цуьнан дӀадаханчу кегийчу къиношна гечдийр ду. Иштта оцу мархий баттана кечам беш хуьлура уьш Ӏибадаташ дан кечлуш. ХӀунда аьлча мархий баттахь йина йолу Ӏамалшна дукха йоккха ял хуьлу. Масалан, мархий баттахь ламазаш даре терра, Къуръан дешаре терра. Цундела шайн хан мукъайоккхура цара дуккха Къуръанаш деша. Кхечу беттанашкахь шаьш лелош хилла долу белхаш мархий батта чохь совцадора цара. Иштта кечам бора цара ахча кечдарца мархий баттахь сагӀина дала. ХӀунда аьлча мархий баттахь делла долу сагӀанах ял сов хуьлу. Хьадисехь ма-дарра: Рамадан бутт тӀебеача, сагӀа даларехь сов довлийла шу, баккъалла а мархий батта чохь делла долу сагӀина ял сов хир йолуш ю АллахӀан новкъа тӀехь деллачун санна. Хьалххе шайн ницкъ кхоччул ахча вовшахтохара цара мархий батта чохь къечу нахана, мискачу нахана сагӀина дала, иштта кечам бора цара. Марха доста хан тӀекхаьчча, мискачу нахе шайн яа хӀуманах марха достуьйтура цара, хӀунда аьлча царна хууш хилла, АллахӀера ял хуьлуш хилар шен вешига марха дастийтинчун и марха кхаьбначун санна, вукхунна йолах хӀумма а эшош йоцуш. Шайн ницкъ кхоччу кепара и Ӏамале хьовсура уьш, къаьсттина марха даста ницкъ ца кхоччуьнга марха достуьйтуш. Вай ма-аллара, шайн мукъа хан хилийта кечам бора цара, Дуккха а АллахӀ хьехо, Цунна Ӏибадат дан, бух болуш деана долу азкараш дешарца, Ӏуьйранна а, суьйранна а дӀавуьйш доьшуш долу. ХӀунда аьлча къаьсттина Рамадан батта чохь йина йолу Ӏамалийн ял сов йолуш йолун дера, лекха хилла волчу АллахӀа оцу хьокъехь доссийна Шен дош. Сан лайш хьоьга Сох лаьцна хаттахь, ткъа Со царна юххехь ву-кх Сайн Ӏилманца. Ас жоп ло доӀа деш волчунна доӀийна, цо Соьга доӀа дича, цо доьхург цунна даларца. Цундела уьш а Суна жоп дала хьовсийла, муьтӀахь хила аьлла Ас динчу омранна, кхайкхамна. Со цхьаъ варна тӀехь латтийла уьш, шайн динан а, дуьненан а хьашташ тӀехь нисбаларна дуьхьа. АллахӀера чӀагӀо ю иза. Шега кхайкхинчунна Ша доӀанна жоп луш ву, боху Дала. Иштта кечам бора цара цу баттана хьаште болчу нахана сагӀанаш даларца, Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масал оьцуш. Вай Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре комаьрша верг вара. Кхин а чӀогӀа комаьрша хуьлура иза мархин бутт тӀебеача. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа комаьрша вара и, цхьа а дуьхьало йоцуш, массо а метте кхочуш болу хьоькхучу, чехкачу, сихачу махалла а. Ша сагӀина ахча лучу хенахь дикачу некъашка дала деза. АллахӀан дуьхьа сагӀа луш волу стаг сийлахь хуьлуьйтуш хӀума ду иза сагӀина ахча далар. АллахӀа Шен дикачу лайшийн куц хӀоттош ма-аллара Шен къамелехь: юург яа йо цара шайна иза езашехь, шайна гергахь иза мехала йоллушехь. Иштта Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисан Ӏамал еш: уггаре деза сагӀа ахь делла сагӀа ду-кх хьо могуш волуш, бӀаьрмециг волуш, къоьллах кхоьруш волуш, вехаш хиларе сатуьйсуш волуш. СагӀа далар тӀаьхьа ма тетта, са легаш кхаьчча эр ду ахь: хьенехан хӀоккхул ду, минехан хӀоккхул ду, хӀинца ахь ло ца аьлчий, хьан верас волчу хьенехан ма ду и. Иштта оцу езачу хенахь шена чохь йина Ӏамална ял тӀекхеташ йолу сагӀа лора цара. Ӏибадат дан чубоьлла хуьлура уьш, вовшийн дика Ӏамалш алссам яр тӀехь къийсалуш. Церан дика Ӏамалшах цхьаерш пайда шайна хуьлуш еш хуьлура, нахана пайда луш еш хуьлура, цу батта чохь пайде долу Ӏилма дӀахьоьхуш, цу Ӏилманга хьаште болу вежаршна мархийн ахькамаш царна довзийтарца, царна хаьара шайн бусулба вежаршна юккъахь мархийн ахькамаш ца довзуш нах буй. И ца довзар бахьана долуш цара гӀалаташ дохий. И хӀума шайна зеделча, чӀогӀа халахетара царна. ТӀаккха къахьоьгура цара, царна и довзийта гӀерташ. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла шен хьадисехь: хьарам къамел а, хьарам хӀума лелор а дуьтуш воцург, АллахӀан оьшуш дац цо шен юург, шен мерг йитар. Оцу хьадисо вайна пайда ло, ша марха кхобучу хенахь къилахь долу къамел а, къилахь дерг Ӏад ца дитинчо, цо кхаьбна долу марха АллахӀа цуьнан къобалдийриг ца хилар. Шайн вежарийн хьелаш толлура цара, цаьргара гӀалаташ дуйла хууш марха кхобучу хенахь, церан марха кхоччуш хилийтар дуьхьа, царна оцу Ӏамалх хуьлуш болу мел кхоччуш хилийтар дуьхьа. Цундела само еш, хьехар деш хилла уьш шайн вежаршна. Хаза хин долу масал оьцу цара хьалха дӀабахана болу салафашкара. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла Рамадан баттахь Ӏибадат дарехь кхечу хенашкахь чул а дуккха алссам къахьоьгуш. Буьйсанна ша цкъа ламаз дечу хенахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийшира-кх дуьххьарлера ракаӀатехь Суратул-Бакъарий, Ал-Ӏимраний, Ан-Нисаий. Оцо гойту вайна Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазехь цуьнан самукъадалар, паргӀато хуьлуш хилар. Иштта дара-кх вай салафийн хьал мархин баттахь. Вай заман чохь дукха чӀогӀа вочу агӀор хийцаделла и хьал. АллахӀаца ларло вай сийсазаллех. ХӀинца хӀун до мархин бутт тӀебеача? Яарний, маларний бен ойла ца йо. Туьканашна, базаршна хьалха шортта дӀасахьийзаш карабо хьуна уьш, мархин баттана эца езарг оьцуш ду тхо бохуш. Царна гергахь шайн кхетамца моьтту царна, мархин бутт шена чохь Ӏуьйкъанний, суьйранний шортта яа хӀума яа езаш бутт бу. Амма салафаш, Дала къинхетам бойла царах, шайн марханаш совнах мел долчух лардеш бара. Эрна долу белхашца шайн догӀмаш кӀад ца дора цара. Элира, бахара бохуш, къамелаш деш, эрна шайн хан ца йойура цара. Шайн хан ларйора цара, эшаршка, ловзаршка ладоьгӀуш ца хуьлура уьш. Хьарам хӀума дийца а ца оьшу, ур-атталла мегаш долу цхьадолу хӀуманаш а ца дора цара, шайн марха кхоччуш хилийтархьама. Церан хьал дуьйцуш деана, мархин бутт тӀебеача, уьш хуьлура аьлла, шайн чуьра ара а ца буьйлуш. Цара алара, тхайн марха ларъеш ду тхо. Цигахь лууш дерг марха сакхте дечух уьш ларлуш хилар ду, я шайна хир болу мел кӀеззиг хиларх ларлуш. Вай ма генахь ду-кх оцу нахах. Ибн Раджабо хьахийна, церан дахарш дуьйцучу хенахь, АллахӀера салам-маршалла хуьлда оцу цӀеначу синошна, АллахӀера къинхетам хуьлда царах тера хиллачарна. Церан масал вай масал муха ду аьлча, цхьана илланчо ма-аллара, шу совцам Меккехь тхуна гена доццуш Бану ХӀашиман тайпанехь севцинера, амма шу дам сан хӀусамел дукха генахь ду шуна. Масал далош ву Ибн Раджаб. И салафаш уьш хуьлура аьлла, мархин бутт тӀебеача баккхийбеш, мархин баттана дуккха а Ӏамалш ян гӀирс кечйош. Уьш тхол а гӀолехь хилла боху Ибн Раджабо. И хилла шуна 18-чу бӀешар чохь вехаш. Вай хьал тӀаккха муха ду аьлла хета шуна 15-чу бӀешар чохь дехаш долу? Цхьа а шеко яц, боккха хийцам хилла хиларх. Вайгара дуккха а гӀалаташ ледарлонаш эгарца, шорта питанаш даржар бахьана долуш, дика Ӏамалш яр тӀехь вай сутара ца хиларна. Цундела хаза хин долу масал эца деза вай дӀабахана болу салафашкара, баккхийчу Ӏелимнахера, Делах чӀогӀа кхоьручарех, царех тера вай хиларе сатуьйсуш. Вайна и дика нах безаш хилча, церан дика Ӏамалш дукха еза еза вайна. Стаг шена дукха безачаьрца гӀаттор волуш ву къематдийнахь. АллахӀе доьху вай, Цо вайна гӀо дар дика дарна тӀехь, вай аьтто бар мархин батта чохь дика Ӏамалш ярна тӀехь, вай бӀаьрсаш а, хазарш а вочу хӀуманах лардар, Шена муьтӀахь Цо вай дар, вай лардар Шена Ӏеса хиларх, шарӀан дуьхьало ярх. АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, дика хууш верг АллахӀ ву. Салават-салам хуьлда вай элчанна Мухьаммадна, цуьнан тӀехь мел ваьзначунна, массо а асхьабашна.